makosana tatino tipange ku shift tipite ku maiko aku Mangalande uku kumene koto kwabwera breaking news. Dziko la United States of America apolisa malo asilikali ankhondo a dziko la Venezuela. Enano nkomaza khandi funso kuti kodi ndi chifukwa chani a US apanga zimenezi. Kodi panali mkangano pakati pa dziko la Venezuela ndi dziko la America. Aito nkhani ndionera kuti kwa anthu ena tinatsatira pakati pa ena sitinatsatire komano kunali kusamvana pakati pa dziko la America komanso usogolere wa dziko la Venezuela. Nkhani ndionera kuti president wa dziko la America amene watundi a Donald Trump amazuzula kwambiri usogolere wa dziko la Venezuela mosogozedwa ndi a Nicolas Maduro. Potengera ndi imene amayankhulira a Donald Trump amene azonera kuti dziko limene likhuzidwa ndi mchitidwe ogulisa madragi ndekuti madragi amene amakonda kupita ku US amachoka kumeneko ku dziko la Venezuela. Ndi zimenezozo ndi zimenezo zinapangisa zoti pakhale kusamvana pakati pa dziko la Venezuela komanso dziko limene la America. Komano mtsogoleri wa dziko la Venezuela amene watundi a Nicolas Maduro amene azoti zimenezo sizolondola iwo sakukhuzidwa ndi mchitidwe umene wa madragi. Dziko limene la America lingofuna kupeza njira yothana ndi dziko la Venezuela makamaka usogolere wa dziko limene la Venezuela. Komanso a Nicolas Maduro amene azona kuti zolinga za US afuna kutenga ma oil reserve a dziko la Venezuela ndimene amapangira claim a Nicolas Maduro. Komano tikusamvana kumene kuona kuti kunamba pakanthawi pakati pa usogolere wa dziko la Venezuela komanso United States of America. Mbuyo mu pamene a Donald Trump asanakhale mtsogoleri wa dziko la America kunali a Joe Biden. Munthawi imene yonso usogolero wa Joe Biden umazuzulaso a Nicolas Maduro mpaka natino zaona kuti private jet ya a Nicolas Maduro anazayipanga seize a US. Chinaso chimene chimachitika nchona kuti a Nicolas Maduro amaonayo zoti amagwirizana ndi maiko ena oti samagwirizanaso ndi dziko la US. Kuphatikiza pamenepo ndekuti a Nicolas Maduro ndoti amayankhulaso kwambiri zolimbana ndi dziko limene la America. Mbuyo mu pa nthawi imeneyo a Joe Biden anali president tinaona zoti dziko la Russia linatumiza stima yake ya nkhondo ya pamadzi kupita ku dziko limene la Venezuela. Zomweso zikuona kuti potengera ndi mgwirizano umene unalipo pakati pa maiko amenewa zinachitidwa mophwanya malamulo. Ndeno atabwerano a Donald Trump ndi ambiri tiwadziwa kale a Donald Trump amene amapanga escalate zinthu safuna enake kuwatenga for granted. Anapezekano zonena kuti anatumiza stima za pamadzi kupita ku makosti a Caribbean Sea kumene koko kufupi ndi ku Venezuela. Cholinga chawo amanena zona kuti afuna kulimbana ndi maboti amene amanyamula madragi kupitisa ku dziko la US. Ndi kumakhala ndithu kupholisidwa maboti angapo anakakhala akupholisidwa kumeneko amene amachokera ku Venezuela kumatulowera mtunda wa ku US. Ndenonso a Nicolas Maduro nawo amapitiriza moto kuyankhula zambiri kumeneko kuti cholinga cha US sekulimbana ndi nkhani ya madragi komano afuna zoti ampange overthrow administration kumeneko ku Venezuela. Kuchokano pamenepo tinazona kuti dziko limene la US linazalengeza kuti kusapezeke stima kapena ndege yochoka ku dziko limene la Venezuela kupita kunja kwa dziko limene la Venezuela. Kenakono anayamba kupholisa madera ena mu dziko limene la Venezuela kumalo kumene amakayikira zonena kuti kumakhala kukupakiridwa madragi kumatulukano kumapita kunja kwa dziko limene la Venezuela. Ndenoto munthu ameneyo a Nicolas Maduro paja amayankhula kunena zona kuti dziko lawo lili ndi capacity yonena kuti athana ndi US ngati ingerekeze kupita kumeneko kukapanga china chake ayesesa kuzipanga defend ngati dziko ndimene amakhala akuyankhulira kulimbikisa nzika za dziko limene la Venezuela. Ndeno zikuoneka kuti tsiku lalero pa 3 January 2026 around 2 AM local time kumeneko ku Venezuela anapezeka zonena kuti kunamveka no sound yakuphulika. Sound imeneyo inamveka mene akutenenera anthu akumeneko kuti maulendo 7 ndamene namveka sound imeneyo pasipasi ndeno kumazamveka sound ya ma helicopter. Tate ntingonerako mene zinalili kumeneko kenako tipitizeni nkhani. Chabwino taona pamenepo mmene zinakhalira kupholisidwa kumeneko ndi malo a asilikali a dziko limeneli la Venezuela ndekuti kumenekoko
ndi capital city imene imadziwika zoti Caracas. Ndenotu malo ake si amodzi amene anaphulitsidwa monga mmene tafotokozera kale. US ikuona kuti inangopanga target ma military base a dziko limene la Venezuela. Nde ena mwa malo ake amadziwika ndi dzina loti La Carlota Air Base kapena kuti Miranda Air Base imeneyotu ili mu mzinda umene wa Caracas ku dziko la Venezuela. Pali malo ena ndekuti amadziwika zonena kuti Ciudad Tiuna kumene kotonda kuti ndi kulikulu la asilikali kapena kuti headquarters ya asilikali a dziko limene la Venezuela. Komanso kuli malo ena amene ndi a airbase amadziwika ndi dzina loti El Libertador. Ndauti malo onsewa ali mu mzinda wa Caracas ku dziko limene la Venezuela. Ndeno zikuoneka kuti amene asilikali a US anagwiritsa ntchito ukadaulo wawo ndi kuzimisa magesi ku dziko limene la Venezuela makamaka mu mzinda umene wa Caracas. Komanso zikuoneka kuti network kumeneko anafoilitsa chifukwa chonena kuti radar system ya kumeneko sanathene kupanga detect kuti kwalowa ndege ndi zina zotero, ndekuti network china chilichonse chinafoira. Ndeno ma helicopter zake footage yake ndimene mukuiona ikuyenda pa skini panopo analitu akuzungulira kumeneko ku Venezuela. Komanoto mbuyomo a Donald Trump anachenjeza dziko limene la Venezuela kuti asapitirire ndi zimene amapanga zotumiza madragi kumapitako dziko limene la US. Tatenti tionereko zimene ayankhula Donald Trump mbuyomo akuchenjeza dziko la Venezuela. Kenako timalizeni nkhani. Venezuela's been really bad in something else, probably worse than most, but a lot of other people do it too. They would send murderers into our country. They would empty their jails into our country. They send people into our country that we don't want. They sent their drug dealers and their drug people into our country. They sent people from their mental institutions into our country, and we're getting them out. That was bad. That was. Ndeno a Donald Trump asimikiza kunena zona kuti agwira president wa dziko limene la Venezuela pamodzi ndi mkazi wake. Uthenga umene aulemba pa Truth Socials. Ndebeno kumazifunsa kuti kodi iwo watu a Donald Trump ndamene akunena zona kuti afuna kulimbikitsa mtendere pakati pa dziko la Russia komanso Ukraine. Komanso iwowa ndekuti ndamene akapanga capture mtsogoleri wa dziko la Venezuela a Nicolas Maduro. Kodi moral grounds yawo ndi ili pati pamenepa chifukwa munthu olimbikitsa mtendere samayembekezereka kupanganso zinthu ngati zimenezi. Ndeno chigawo chakumawacho ndekuti amene wa Nicolas Maduro asanagwiridwe anazatumiza video imene amalimbikitsa nzika za dziko la Venezuela kuti asachite mantha ndi zimene zikuchitikazo. A US angofuna kugwiritsa ntchito military aggression china chilichonse chili mchimake, kumapeto kwake ndi zimeneno zikumveka zonena kuti amenewa ambwandiridwa ali m'manja mwa US military. Of course ku dziko la Venezuela sanasimikize pa nkhani imeneyi ndeti mwina tizimva mkati mwa ndime. Ndeno a US wa zikumveka zonena kuti anagwiritsa ntchito US Navy imeneno inathandizidwa ndi a CIA kuti operation yonseyo itheke bwinobwino. Pajali ndi zimastima kumeneko ndi auti chistima chimene agwiritsa ntchito potumiza ndege zimenezo amachitchula zonoti USS Gerald R. Ford. Chistima chimenecho chili kufupi ndi mzinda umene wa Caracas. Apa pano ndeti zikuonesa zonena kuti Venezuela ilibe capacity yolimbana ndi dziko la America ngati mene amayankhulira a Nicolas Maduro mbuyomo po-challenge dziko limene la US. Komano iwo nkhaniyo aisiya ku UN zikumveka motero kuti apange intervene pa zimene zikuchitika kumeneko. Kuphatikiza pamenepo ndekuti maiko ameneno amapasa mphamvu a Nicolas Maduro situzo zoti ali kuti pa nthawi imeneyi pamene nzawo zinthu zamuonekera nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwali opanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 8 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.